Oke, baik. Tadi bah, tembang lawak tadi bah. Tembang lawas. Oh, ndak tembang lawak. Ndak, tembang lawas dari sono. Oh. Dari Muaro Labuah. Muaro Labuah. Jadi abak ko urang Muaro Labuah. Muaro Labuah asli. Kan pirang rambuik e, caliak rambuik e. Ah, tu. Oh, iya. Jadi abak ko paling suko lagu-lagu barat. Lagu-lagu barat. Kemudian beliau ko adalah mantan artis internasional Minangkabau. Minangkabau, batua, batua. Dan juara satu pernah Bintang Kasidah tahun 74, ya, Pak? 74, ya, waktu itu beliau kebetulan alun lahia. Ah, iya, tahun 69 ya, Jo? 69. Tahun 69. Ah, iya. Baik, welcome to saudara para undang berbahagia, selamat makan. Gulai jariang, gulai patai basarato jo randang cubadak. Cubadak, batua. Iya, dagiang saketek lai. Nah, tu. Ah, tu, pas. Oke. Oh, baik, hadirin berbahagia, malam kini ko kita bersama. Siang pagi, siang. Alah, siang. Siang. Ya. Malam kan patang. Ha, kini lah siang. Kemudian bapak kito bakonyo ka manyanyi juo, ampek album, Pak, ya? Ampek lagu. Ampek album. Artis kito pado siang kini adolah Doktorandus Fani. Fani dari Bukittinggi. Dari Bukittinggi, ya. Tinggalnyo Tabiang. Iya. Pas dakek Bandara Tabiang tu nah. Eh, ndak, ka siko saketek. Ka siko saketek. Ko ka bandara, ko ka Bandara Tabiang. Ko bandara. Ah, ko kan rumah tetangga Pani. Iya. Ah, ko ado tetangga Pani, tetangga Pani ko kan ampek. Ah, siko, siko. Ah, baru Pani siko. Pani ko ya. Ah, siko. Ko dakek Bandara Pani ko. Ah, ko di tangah-tangah bandara ko rumahnyo. Ah, ka situ sinan, sinan. Etek Pani baliak ko. Ah, di baliak. Pas, pas. Ah, iyo, sinan. Ah, iyo. Ah, baiklah, Pak, Pak, Ibu-ibu. Deh, Pak, banyak makanan lah. Iyalah, Pak. Tambuah, Pak. Tambuah, Pak. Ya. Tambuah tu mah. Solok jauah. Iya, iya, Solok jauah, Pak. Apak ko dari Solok, Gantuang Ciri. Oh, Gantuang Ciri, ya. Gantuang Ciri. Ah, kuah, apak uda ko ciek lai. Oh, dari Solok juo. Tu dari Solok. Ya, silakan tambuah. Makan banyak-banyak, Solok jauah. Iya. Iyo. Nah, oke, baik, itulah tadi Solok Bio-Bio. Oh, Gantuang Ciri. Gantuang Ciri, ya? Gantuang Ciri. Gantuang Ciri pado siang kini ko. Urang Solok tu nah. Urang Solok nah. Ah, ndak jauah-jauah tu nah, urang kampuang tu nah, ya. 100, 200 pitih nah. Ah, pitih nah. Indak kalau jadi je lah kamari. Eh, itulah. Patang ko awak kamari, dah awak sadang mambawa gantang, tatungkuk nah, tibo di Lubuk Salasih. Tatungkuk sia nan mambawa, dak tatungkuk nah. Ambo mambawa, tatungkuk. Oh. Nah, tu. Oh, ibarat karinjang. Tigo katidiang. Tigo katidiang, Pak. Baiklah, itulah tadi Solok dari Mak Ciwel. Mudah-mudahan Mak Ciwel rasaki murah, umua panjang lah. Atu, amin. Hari pedi menjadi. Amin. Amin, amin. Ya Rabbal Alamin. Iya. Kemudian selamat datang Bu Eti jo Pak Rudi. Ya. Ya. Nah, lah tibo di lokasi alek pado siang kini ko. Kemudian Bu Sarami. Awak panggian Pak Rudi ciek tu. Bisuak lah. Kini. Malam tadi salah 20 hanyo malagu, kini suruah lo malagu lek. Iyo. Iya. Lagu wajib ya ado. Iyo, kalau lah tagak ateh pentas ko 20 lagu, eh. Indak mau turun. Indak ado kita pentas, kesempatan marapulai. Iyo, batua. Marapulai tagak balagu dari pagi ka patang tak dapek. Iyolah. Oke, baik. Bisuak sia nan ka balagu, langsung tulih namo di kaniang. Atau di karateh jadi, oh. Iyo. Ah, pada kesempatan gitu. Jadi. Oke, baik.